kula naming napa nggih istilah nggih. Mboten ajeng nambahi nggih. Mboten ajeng nambahi keranten nggih mboten pantes menawi kula nambahi. Niki cerita mawon nggih, nggih. Cerita mawon nggih. Setuju napa mboten cerita? Cerita wae ben napa kalih ngopine kalih enak. Ben ngopine enak. Karo rokok enak. Niki ten Al Barokah insyaallah benjing minggu pagi niki enten ngaos. Dek wingi pun kasak kusuk kalih Mas Radit niki ajeng dipun paringi ngaos napa bingung. Soale ternyata nggih kathah tiang-tiang ingkang sing boten saged napa-napa, tesih dereng saged napa-napa dan niku perlu bimbingan masalah alibata dan lintu-lintunipun niku perlu dibimbing. Makanya niki tesih kula godhog konsepe mungkin nek Habib Jazuli kersa katuran rawuh dan pondok berkah iki. Niki cerita mawon nggih. Macam cerita mawon. Niki rada atas nggih. Nggih. Nggih sekedhik nggih penyemangat. Kadang kula bingung ngomong wis pokoke sak nemune mawon. Sekedhik nggih penyemangat. Riyen Okdal kula posoan ben Habib Lutfi niku nggih ingkang dipun napa niku jenenge sarangaken nggih Rotib Al-Atas niki. Kalih Habib Lutfi. Nggih terus nggih. Biasanya Habib Lutfi nggih Rotib Al-Atas niki nggih. Jadi kula nyuwun sanget dulur-dulur niki monggo dipun istiqomahaken. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged nderek golongane para alim ulama ingkang ngamalken Rotib Al-Atas niki. Amin. Niki pancen mboten bain-bain nyarang nggih Habib Lutfi niku pernah dawuh langsung nek awakmu pengen napa ngangge amalan salah sijine yang ngangge Rotib Al-Atas niki. Riyen pas kula posoan mriki. Intine niku sebenarnya ingkang nggih boten disi atur gitu. Ten ingkang kula rasakaken ten daerah mriki niku kathah banget sing kula rasake nggih niku mbuh suudon kula mbuh napa. Sing kula rasakaken sakniki niku orang-orang niku semakin jauh dari iman. Iman ingkang kados napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rumiyin dipun utus wonten Makkah ingkang pertama kali. Niki sekedhik kegundahan kula. Rikala sebenarnya rikala corona niku. Rikala corona niku kan gencar-gencare niku sing diwedeni niku kan malah corona. Gini ku kula nggih logikane niku wedi jane karo corona niku wedi. Tapi kudu luwih wedi karo sing nyiptake corona. Lah niku sing kula rasake niku kok iman ngeten dening Gusti Allah niku napa niku jenenge rada udan. Kula eling rumiyin criyos napa niku jenenge ten buku ya, karena kula sinau ten buku maksudnya kitab. Buku nih kitab itu kan buku. Jadi buku wae. Buku niku nyiraoske Allah Subhanahu wa taala ketika dikala napa niku jenenge mengutus Kanjeng Nabi Muhammad Makkah niku carut marut. Sing sebelumnya Ka'bah niku sebenarnya dibangun oleh Nabi Ibrahim dengan ibadah. Tapi ten mereka pun boten dengan ibadah seperti halnya ketika Kanjeng Nabi Ibrahim ten Mekah niku. Sampai wonten suatu pengajaran sing nyeleweng. Jadi salah sijine rukun haji punika wukuf Arafah. Niku kalih penggede-penggede niku ras niku digantos. Niku nek jenengan pengen deloki filme ten Final Legacy niku ngeten. Film tahun pinten niku. Niku film tentang sejarah Kanjeng Nabi Muhammad. Niku enten ceritane. Dan niku ten kitab
nggih sami ceritane nggih kados mengkaten kurang lebih ngoten niku. Ketika niku Mekah niku njenengan ngertos kan padang tandus. Padang tandus ora nek banyu. Lah kok enten Zam-Zam niku sebelum diutusnya Kanjeng Nabi, Zam-Zam niku pernah tertutup. Jadi goro-gorone kecarut marutan Makkah, terus akhirnya Zam-Zam peninggalannya Nabi Ismail niku pernah tertimbun. Lah, Zam-Zam tertimbun, sing akhirnya Makkah niku mboten enten perairan kecuali hanya cuma napa niku jenenge beli. Lah ketika niku Makkah jadi di samping jadi napa niku jenenge fokus dari berziarah, karena haji niku sebenarnya sebelum Kanjeng Nabi Muhammad niku pun wonten. Nggih. Haji niku pun wonten, tapi karena jauh dari iman atau ajarannya Nabi Ibrahim akhirnya dilalaikan. Setelah lalai, sumur Zam-Zam tertutup, kemudian singkat cerita muncullah kakek ibu Kanjeng Nabi. Sinten? Abdul Muthalib. Abdul Muthalib. Ini cerita mawon ben jenengan ngertos sejarah. Ben kula panjenengan sami iso napa niku jenenge flashback sejarah Kanjeng Nabi Muhammad niku turun. Jadi Abdul Muthalib niku enten swara tanpa rupa nek cara ten kita niku hatif. Nggih, enten hatif yang mengatakan ya Abdul Muthalib golek ana sumur Zam-Zam. Abdul Muthalib ketika niku mboten ngertos sumur Zam-Zam niku napa. Galilah sumur Zam-Zam. Abdul Muthalib bingung, apa sing tak gali. Akhirnya Abdul Muthalib diparingi ngertos kali swara tanpa rupa niku istilahnya apa ya? Wangsit. Nggih, tambahane ngomong wangsit nggih, wangsit. Kon ngeduk sumur Zam-Zam. Lah sumure niku bertempat di tempat penyembelihan pengorbanan untuk berhala sinten nggih kula supe berhalane niku sinten nggih azza kula supe niku berhalane niku sinten niku kula supe. Terus akhirnya Gandeng Abdul Muthalib niku penggedene Mekah merusak utawa menggali sumur Zam-Zam yang telah tertimbun kaum Jumhur niku. Jumhur napa-napa sinten niku kula supe soalnya eling-elingan ya ora patek eling akeh. Intine niki cerita ben dhewe iso flashback ngoten mawon. Terus akhirnya sumur niku digali. Setelah digali diprotes kalih lingkungan penggede kaum Quraisy ketika niku. Ya Abdul Muthalib engko kualat. Engko nek kualat awakmu kok dihukum karo berhala karena dulu niku ajaran Nabi Ibrahim pun hilang. Dan mereka percaya dengan berhala. Berhala niku istilahnya gampangane anake Tuhan. Jadi nek njaluk ning gone berhala, tapi nek dhek kepeksa tenanan njaluke ning pangeran, ning gone Gusti Allah. Niku Mekah zaman dhisik. Meh padha nek kula delok le, meh padha karo saiki. Saiki nek dhewe kepepet banget njaluke ning gone Gusti Allah. Nek ra patek kepepet njaluk ning dokter. Karena hilang iman sing murni niku hilang. Sing kula rasake niku Bu. Kula niku soalnya nek ngrasake niku ya Allah melas banget niku. Terus akhirnya singkat cerita Zam-Zam niku napa niku jenenge tergali dan muncullah air sumber Zam-Zam niku. Dan Mekah ketika niku menjadi kota yang menjadi tujuan pokok, menjadi tujuan apa? Tujuan perjalanan. Jadi Mekah ini bukan padang pasir. Ketika orang-orang berdagang butuh ngombe karo ziarah, ngombe Zam-Zam, madhep ning Mekah. Seketika niku, ketika suatu kota kok peradabannya wis maju, semakin parah keimanane. Alias saya ora eling ning gone pangeran sing ngekeki rezeki. Dan setelah Makkah parah sampai niku tawaf niku nek mboten salah diganti dengan ibadah telanjang muteri Ka'bah. Niku. Riyen zaman niku ajaran Ibrahim sudah hilang.
mintain ning gone berhala Lata, Uzza karo Mana. 3 berhala yang diagung-agungkan. Jadi nek kepepet banget demi Allah ya ijik, tapi jaluke ning gone berhala. Sak mantunipun niku putune Abdul Muthalib inggih punika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika niku sampun dewasa. Melihat peradaban Mekah sing kados mekaten carut marut dan tidak mempercayai Allah, Sang Pencipta langit dan bumi yang memberikan rizki kepada kita semua. Akhirnya Kanjeng Nabi niku seneng uzlah. Gara-gara uzlah niku pancen marai tenang, jenengan jajal bengi-bengi terus ning tempat sing sunyi, jenengan mek mikir ke pengen betapa tenangnya hati. Niku asli nih. Setelah Kanjeng Nabi uzlah, ternyata ditakdirkan ketika itu Kanjeng Nabi dituruni wahyu dening Allah Subhanahu wa taala. Turunlah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Pertama kali Iqra turun, boten nyebut Allah. Karena di situ Allah sudah hilang. Ketika masa niku Allah niku seakan-akan sudah hilang. Makanya disebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sebutlah Muhammad dengan nama Tuhan yang menciptakan. Kita dibawa flashback, harus ingat siapa yang menciptakan dunia dan seisinya ini. Barulah ketika setelah niku Gusti Allah menampakkan namanya. Anallah mungkin di Quran itu enten lafaz anallah terus nopo niku kula mboten apa Quran salibun. Jadi nggih nek krungu-krungu ngoten niku. Saestu niki sebenere kula sing nyadong teng ngene jenengan niki. Niki mengke kajenge disempurnake dening Habib Jazuli. Kula cuma monggo dari pesan niki kita harus ingat Kanjeng Nabi Muhammad tidak didakwahkan kepada kita, kepada umat manusia itu untuk agar kita kembali kepada Allah, pokok dari semuanya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Gusti Allah ingkang ndadekke menungso saking alam. Nek jenengan kula panjenengan sami iki kan seakan-akan dibutakan dengan keadaan ilmu umum bahwa kita yang melahirkan adalah ibu. Terus kita akan memahami bahwa kita yang nek ora nek ibu awake dhewe ora lahir. Itu cuma pengadatan nek menurut kula piye. Nek menurut kula niku cuma pengadatan. Nabi Adam tanpa ayah dan ibu. Nggih. Nabi Isa tanpa ayah. Niku menunjukkan bahwa yang menciptakan adalah Allah. Kan ngoten. Niki menunjukkan bahwa Allah niku maha segalanya. Dan kita harus kembali mendukung. Meskipun kita wajib menghormati perantara-perantara kita harus mencari perantara-perantara sing dipun dadekaken Gusti Allah tinggi hikmah, tinggi dados hikmah dening para menungso. Niku mawon ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi kula panjenengan sami dipun kuwataken imane, dipun paringi husnul khotimah sampai akhir hayate nyekel iman. Ranten iman niku nek menurut kula nggih pun pokok. Pokoke sing sapa wong iman wis mesti mlebu surga. Meski iki do sedulur-sedulur niki do ampuh nggih. Ampun sampai niki sing biasane rada diwelingi kalih abah. Riyen kula nate ajeng nderek jeki napa niku jenenge jamiah. Kaya nambani niku napa? Ruqyah. Nggih, ruqyah. Nggih. Ajeng nderek ruqyah niku mboten asal kalih abah. Gara-garane napa awakmu wis iso durung ngatur nafsumu. Nek kowe urung iso ngatur nafsumu, dikhawatirkan kowe engko mempercayai terhadap kekuatanmu sendiri. Iku sing medeni. Tapi nek kowe iso ngatur nafsumu, nek iki kabeh saka ngene Gusti Allah, disandarke ning Gusti Allah, monggo kersa. Niku nek dawuh apa? Niki kula prakteki kalih SH niki.
Nek jenengan pun ampuh, ojo sampai napa niku jenenge rumangsa ampuh gara-gara awakmu dhewe. Kula panjenengan sami niki kabeh sing nggerakake Gusti Allah, sing maringi napa-napa Gusti Allah. Dadi kabeh kudu disandarke. Dikei ilmu, dikei keperkasaan dening Allah ya di napa gawe sak apik-apike ngoten. Pun ngaten mawon, kurang langgengipun kula nyuwun pangapunten. Mekaten mawon, bila Allah alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dahulu Rasulullah itu hadir untuk membawa risalah agama yang disebut Islam. Dimana kalau orang sudah Islam, pasti dia akan naik ke step berikutnya menjadi orang yang beriman. Islam, iman, lalu naik ke step berikutnya. Kalau sudah beriman, pasti orangnya ihsan. Nah, di zaman sekarang ini, zaman akhir ini, zaman pandemi ini, mulai diputar balik. Jadi kalau dulu Islam itu datang untuk memintarkan orang bodoh, dulu zaman jahiliyah, Islam masuk jadi zaman kita yang kenal dengan Tuhan kita kenal dengan akhlak Rasulullah, kita kenal dengan yang baik-baik. Sekarang zaman ini sudah mulai dibalik lagi menjadi jahiliyah modern. Perlahan-lahan tapi pasti ihsan mulai hilang. Apa itu ihsan? Salah satu contohnya yaitu tadi, takut kepada Allah. Kita sudah tidak punya takut kepada Allah, kita tidak malu lagi kepada Allah untuk berbuat maksiat. Dan terkadang ada beberapa saudara kita punya prinsip lebih takut atasan daripada takut kepada Allah. Termasuk salah satunya tadi yang beliau sebutkan, lebih takut corona daripada Allah Ta'ala. Padahal Allah ini adalah makhluk, corona ini makhluknya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Corona itu jadi judek nyawa nggak dhewe. Makanya dia teko. Kowe kuwi wis ditekke Gustiku mulai dhisik kok ya ora sadar-sadar. Makanya corona teko. Ben digawe sadar, bukan malah wedi karo corona. Sakniki contoh gampangnya mawon. Jenengan wonten sing nate doyak kirik. Nggih. Biasane doyak kirik pripun? Melayu napa maca sumut bumun tapi kalih kentut. Melayu. Padahal nek doyak kirik, nek jenengan ngertos tuane, pangparane anune juragane. Ponto, genah kiri niku mungkin nurut kali juragane. Begitu juga ketika masa pandemi seperti ini, ada corona, jangan takut sama corona, tapi deketin siapa yang menciptakan corona, pun aman. Kita ini sudah dikasih ilmu sama Rasulullah. Kita ini sudah dikasih ilmu oleh Allah melalui Rasulullah. Kita ini diajarkan untuk berwudu. Barang siapa yang menjaga wudunya, insya Allah aman. Bahkan saya di waktu kalau tidak salah 2 bulan yang lalu sama beliau guru kami Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Atos, beliau bilang corona itu tidak akan hilang selama hati kita masih mikir corona. Apa meneh ana sing ngucapke mabruk alfa mabruk ya corona, wis to malah seneng coronane. Corona ini malah dirayake ulang tahun nih. Selamat ulang tahun corona, sudah 1 tahun engkau mengunjungi kami. Betah deh malah. Jadi seperti itu. Corona tidak akan hilang kalau masih di dalam hati kita. Kecuali kalau di dalam hati kita sudah selalu ingat kepada Allah. Jadi seperti itu. Jangan takut sama corona, tapi takutlah sama yang menciptakan corona. Balik lagi ke yang tadi, zaman jahiliyah. Kita ini hidup di zaman jahiliyah modern. Dulu kita sudah diajari Rasulullah, sahabat-sahabat sudah diajari ini loh yang salah jadi benar. Sekarang yang benar malah dijadikan salah. Akhirnya pelan-pelan rasa takut kita pada Allah hilang, rasa malu kita hilang. Dan yang pasti yang paling memprihatinkan adalah akhlak kita sudah hilang. Akhlaknya orang mukmin ini udah hilang. Kalau akhlak sudah hilang, nanti perlahan-lahan imannya juga akan hilang. Bahkan ada yang diperjualbelikan. Jadi seperti itu. Kalau ihsan sudah hilang, perlahan-lahan iman akan hilang. Kalau imannya sudah hilang, Islam tinggal tulisan sejarah di KTP.
agama Islam. Tapi ketika kita ditanya apa itu Islam, kita tidak tahu sama sekali. Sama seperti ketika nek jenengan sering nonton, kalau yakin lah sudah punya sosmed semua, IG, Facebook, apa meleh, kawan komplit lah. Itu sampai-sampai ada orang yang kadang menanyai anak-anak SD tentang pelajaran sekolah, kayak mungkin Pancasila 1 apa, tidak ada yang tahu. Kedua apa, tidak ada yang tahu. Lama-lama kita akan seperti itu. Nah, salah satu tujuan diadakan majelis-majelis perkumpulan seperti ini adalah kita untuk lebih mendekatkan diri pada Allah. Kalau kita sudah dekat sama Allah, kita pasti akan ingat selalu sama Allah Ta'ala. Dan ingat, jangan sampai terlena, jangan sampai terpeleset. Kalau kita pengen dekat sama Allah, kita harus deketin siapa yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam kalimat syahadat disebutkan asyhadu alla ilaha illallah tidak akan sah kalau tidak disambung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nek jenengan pengen disayang kali Gusti Allah, cedak ini pun semua pintu tertutup kecuali pintu ini kita Nabi Muhammad. Oke. Sampai-sampai sering saya share ke teman-teman, mungkin Mas Radit, Mas Rudi juga sampai bosan. Manusia yang pertama kali mengucap ke sholawat musida Nabi Adam. Padahal jarak Nabi Adam sama Nabi Muhammad diciptakan berapa puluh tahun, berapa ribu tahun, berapa juta tahun ya. Tapi kenapa kok bisa Nabi Adam yang mengucapkan? Ketika Nabi Adam makan buah huldi, beliau langsung diturunkan oleh Allah ke dunia. Beliau sudah berdoa, semua doa sudah dibaca oleh beliau. Mungkin ibaratnya kalau Quran itu kita baca, beliau sudah hatam, sudah hafal semua. Jadi seperti itu. Sampai akhirnya beliau teringat. Akhirnya beliau mengucapkan, ya Allah, bihaqi Muhammadin astaghfirullah dzambi. Ya Allah, dengan keberkahannya, dengan barokahnya orang yang bernama Muhammad, ampuni aku ya Allah, astaghfirullah dzambi. Engkau ampuni aku. Gusti Allah bukannya tidak tahu, tapi ini memang sengaja percakapan Nabi Adam sama Allah ini untuk biar jadi pelajaran buat kita semua. Loh Adam, kebetulan niki bahasanya ngangge bahasa Wonosarinan, bahasa Juwiringan. Loh Adam, kok iso kenal Muhammad ki saka ngendi? Wah, aku rung nyiptake. Wis kok men los dol wis. Langsung ditembak karo Gusti Allah. Ya Allah, ketika engkau ciptakan aku dan engkau tiupkan ruh ke dalam jasadku, dan aku buka mataku pertama kalinya, yang aku lihat di tulisan di langitmu, di arsmu, tertulis La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, aku yakin ya Allah tidak ada Tuhan selain engkau. Muhammadur Rasulullah, tidak akan engkau menyandingkan suatu nama kecuali engkau sangat mencintai nama itu. Maka aku yakin ya Allah bihaqi Muhammadin astaghfirullah dzambi. Dengan berkatnya Nabi Muhammad, ampuni aku ya Allah. Akhirnya Gusti Allah woro-woro, malaikat, jin, setan, demit, mak lampir kabeh diundang kabeh. Seksenono. Adam tak ampuni detik iki amarga dhek tawasul karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita hadir di sini bukan karena kita merasa diri kita bersih dan suci, tidak, tapi memang Allah takdirkan kita di sini. Tidak sembarang orang itu lisannya dimudahkan oleh Allah untuk mengucap sholawat. Dan alhamdulillah tadi termasuk di dalam Ratibul Atos Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos, di situ termasuk dalamnya sholawat 11 kali. Jadi itu. Alhamdulillah, mudah-mudahan lisan ini akan terus bersolawat sampai nanti di akhirat kita ikut benderanya Nabi Muhammad SAW. Amin. Mudah-mudahan selalu yang kita panjatkan doa kita, mudah-mudahan sebagaimana kita diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai umat beliau, kelak kita juga dikumpulkan bersama beliau dan diakui beliau sebagai umatnya Nabi besar Muhammad SAW. Dan yang paling utama adalah mudah-mudahan kita tidak punya amal apa-apa, sholat kita seperti apa, puasa kita seperti apa, sedekah kita seperti apa, tapi mudah-mudahan dengan sholawat ini
kita mendapatkan syafaatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak akan lama-lama, saya tidak akan larut-larut. Tadi udah banyak disampaikan oleh guru kita. Sedikit demi sedikit, mudah-mudahan insya Allah pertemuan ini, perkumpulan malam ini bisa menjadi istiqomah walaupun cuma sebulan sekali. Malam ini tuan rumahnya Mas Rudi beserta keluarga, beserta ibu, kita doakan beliau selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Panjang umur, sehat walafiat, barokah, manfaat fid din wa dunya wal akhirah, qabul hajat dunia akhirat. Amin. Dan beliau mudah-mudahan dikaruniai keturunan-keturunan yang solehah dan yang selalu cinta dengan majelisnya Rasulullah SAW, sehingga benderanya Rasulullah akan selalu berkibar sampai kapanpun, selama masih ada orang-orang yang di hatinya tertanam kecintaan kepada Nabi besar Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sekalian mari majelis ini kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.